Нөрүн нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн алтынньы онус күнэ бээтинсэ, онтон эһиги буоларын курдук эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги олоҥхо уонна сахалыы ырыа-тойук туһунан кэпсэтиэхпит. Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһын. Былыргы дьылым былдьаһыктаах быдан мындаатыгар урукку дьылым охсуһуулаах одун уораҕатыгар эргэтээҕи дьылым этэһиилээх эргиэр киинигэр босхо бастаах бокуйар сүһүөхтээх боруҥ урааҥхай бу орто туруу бараан ийэ дойдуга биллэ тэниэ илигинэ Сир Сибиирийэ хотун буоллаҕына сири иһит түгэҕин саҕаттан тараҕанан тараадыйан ааттаах байҕал тахтанан бусхааттаах байҕал муннуктанан ичигэс байҕал эҥэрдэнэн той буор дугуйданан быйаҥ буор быһыктанан кыһыл кумах кыбытыыланан хара кумах хаймыыланан үрүҥ кумах үүдээһиннэнэн талыы талба таһааланан араҕа сиргэ ардайданан үрүлүйэк сүү турар үрүҥ тунанан үөдьүйэн сир ийэ хотун барахсан ситэн сиригилээн аарыгыран айгыстан анаан-минээн айыллыбыт эбитэ үһү. Дьэ тибээлээх үтүө дойдуга ким хайа олорор эбитий диэммин эргитэр бата баттаан эргиччи көрөн турбутум. Дьэ доҕоор, көрбуҥа диэки ортокор ортотунан дугуммут орто туруу дойду дуолан олоро түспүт быһыылаах. Кини диэтэх киһини дьубараан сэбэрэтин көрдөххө, илэ бэйэтинэн сабаҕалаатахха, бысталаабыт баллыр курдук быыппастыгас быччыҥнара да, хастаабыт хардаҕас курдук халыҥ мөҥүрүөн харылардаах, суллаабыт дүлүҥ курдук соон дьон да сотолоох. Алта былас холобурдаах да буурай сарыннаах, үс былас холобурдаах, биэкэйэр бииллээх, күүстээх көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах, баабайга майгылаах, бухатыырга моһонноох киһи буолла. Бу киһи буоллаҕына аҕыс сүрэх баһыгар аарык буолан иһиллэр албан дьаһах аата, тоҕус сүрэх баһыгар хоба буолан чугдаарар соон дьаһах сураҕа орто дойду орулуур уохтааҕа, күн улууһун күрүлүүр күүстээҕэ, күннүк усталаах, көс туоралаах, көдьүгэ маҥанаттаах, күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр диэн эбит. Бу бухатыыр киһи биирдэ ыҥырдаҕыттан бэйэбэйдэспит, иккилээх ыҥырдаҕыттан эйэлэспит, сыдьаай кэрэ ньуурдаах үөмэр-чүөмэр үктээбит, өгүрүк-төгүрүк көрбүт, сэттэ сыы чүмэчи сырдьыгыныы умайан сырдаан көстүбүтүгэр диэри сырайдаах үчүгэй сыралыма куо диэн кыыс оҕо балыстаах эбит. Ити курдук икки ыйаан ийэ сирдэрин иэнигэр, иэрмэчилэрин иһигэр иитиллэн үөскээбиттэр эбит үһү. Биир үтүө күн убайдаах балыс амтаннаах аһаан көйүөр кымынан күөмэйдэрин чөллөртүлэр, саамал кымынан сынааларын сататтылар. Итиэннэ туйоххо дуу дии санаан эр киһи бэйэтэ муннун тыаһа муустаах урахтаһын курдук муутуу буччугунаата, таныытын тыаһа таастаах урахтаһын курдук таннар тарчыҥнаата. Онтон балта барахсан буоллаҕына дьахтар киһи быһыытынан ону-маны иҥэн-тоҥон, ыраастаан сууйан-сотон, иһитин хомуоһун хомуйан, киискэ кистэнэн, саарбаҕа саһан, буобураҕа сууланан, утуйан нуурайан бараахтаата. Түлүк түүн саҕана кыыс оҕо баттатан, кикинийэн-хакыныйан туойакаан тойугун туойан, иэйэкээн этиитин этэн, эрэйдэнэн иэдэйэн бараахтаата. Убайдатар убайым этте қаңар иңересит араға қалланан солур түгәғін тиэрэ тардан кэспит курдук қаланым кытарда қарай былытым қалыя сүүрэн халатата диэн кыыс оҕо барахсан ытыы соҥуу сыппыт эбит үһү. Но диэххэ. Сөп, саха көдөрө иһитиннэрэр компания сыл ахсын ыытар Олоҥхо Баатыл бырайыага быйылгы айар дьылын саҕалаата. Онон бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр бырайыак кыттааччыта Марфа Аммосова. Дьэ сүрдээх үчүгэй толоруу буолла. Махтанабыт уонна кэпсэтиигэ киириэххэ. Бэйэн тускунан баһаалыста билиһиннэр, кимтэн кимнээххиний, хантан хааннааххыный? Мин Аммосова Марфа диэммин, бэйэм Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаарын нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Билигин Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна искусство институтугар преподавателинэн үлэлии сылдьабын. Ол аата үөрэххин бүтэрэн баран? 2018 сыллаахха АИК үөрэнэ киирбитим. Руководство этнокультурным центром диэн ол эбэтэр именно фольклор эйгитигэр. Ол кэнниттэн үөрэхпин бүтэрэн бараммын, үрдэтинэ ХИФУга киирэн бараммын, ону магистратурабын бүтэрэн бу бэйэм альма-матербар бүтэрбит үөрэхпэр АИК кэлэммин үлэлии сылдьабын. Үлэлии хамсыы сылдьаҕын. Сөп, онто бу бырайыакка кыттыам диэҥҥин баҕа санаа оҥосто сылдьыбытын уонна бу быйыл кыттарга сананнын. Атын бу Олоҥхо Баатыл быйыл төрүс төгүлүн тыллар дии. Онон бу үс сыл устата кэтээн көрбүтүм, бу бииргэ алтыһар доҕотторум, ыччат олоҥхоһуттар эмиэ кыттыбыттара, онно кэлэммин күүс-көмө буолбутум. Онон бу быйылгы сылга кыттаҕын доо диэн ыйыппыттарыгар хайдах эрэ кэмим кэллэ буолаах диэн ханан туоҕуттан бэйэбэр сыл-сорук турунан кыттарга санаммытым. Олус үчүгэй. Онтон бу олоҥхону толорууну, сахалыы ырыаны-тойугу хаһаҥыттан бэйэн холонон хаҕалаабыккыный, оҕо сааскыттан буолар аһата? Мин бу 5 саастаахпыттан олоҥхолуубун. 5 саастаахпар бастакы халайааччым Мичил оҕо хаадын, Төхтүрдээҕи оҕо хаадын уһуйааччыта Верховцева Екатерина Николаевна олоҥхоҕо уһуйуллан көрүөххүн баҕарбаккын даа диэн олоҥхо тылын биэрэн, онтон это олоҥхолообутум. Уонна оттон бу оскуоланы бүтүрүөхпэр дылы чиһин эттэхпинэ олоҥхоттон атын көрүҥҥэ наадыйбат этим, ыллаабат даҕаны, туойбат да этим, инструмеҥҥа даҕаны оонньообот этим. Онтон бу институкка киирэн бараммын дьэ барытыгар уһуйуллан, уһаарыллан тахсаммын билигин оттон бу фольклор көрүҥэр дьарыктана сылдьабын. Бу бырайыакка ханнык репертуары, ханнык олоҥхону, ким ааптарый олоҥхолоргор бу туһунан? Ааспыт буолбут биэриигэ бэйэм биир дойдулааҕым Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир чулуу олоҥхоһута Николай Иванович Степанов Ноорой олоҥхотун Күн Эрили олоҥхотуттан быһа тардан толорбутум. Кини олоҥхотуттан бу хас да сыл устата толорбутум, уһатабын, кэҥэтэбин. Онуттан хаамай бу толорбут олоҥхорбуттан, аахпыт олоҥхорбуттан хаамай бэйэбэр чугас олоҥхо буолан бу олоҥхонон хаҕалаабытым. Үрдээх үчүгэй. Аха, сөп. Бу бырайыак туһунан төһө элбэх кыттааччы кэллэ? Онно дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх баалларый? Бу быйылгы сылга 10 кыттааччыбыт. Мэҥэ Уус Алдан улууһуттан Полина диэн кыыс баар, IT студентката эмиэ актерскайга үөрэнэр. Ону тэҥэ кини эмиэ биир идэлээҕэ иккис курс студентката Сандаара диэн Амма Бөтүнүттэн баар, Егор Амматтан. Ону тэҥэ бу Үөһээ Бүлүүттэн Микита Янитов, онно бэйэм устудьуонкам Нарьяна Шамаева Бүлүү улууһуттан кытта сылдьаллар, Мария Борисова диэн Кэбээйиттэн кэлэ сылдьар, Винокуров Айтал Горнай Ылыһыттан. Отуон кыттааччыбыт быйыл ааспыт биэриигэ дьүүллүүр сүбэҕэ оттон урут уруккаттан алтыһар дьоннорбут, бу олоҥхо күрэстэригэр наа дьүүллүүр сүбэҕэ олорор дьоннор Зоя Андреевна Стрекаловская баара, IT проректора үөрэх чааһыгар. Ону тэҥэ бэйэтэ олоҥхоһут, эмиэ Мэҥэ Хаҥалас биир илиигэ баттанар олоҥхотун толорооччута Петр Максимович Тихонов баара. Онно бу наука өттүгэр, билим өттүгэр чинчийэр, олоҥхону чинчийэр үлэнэн дьарыгырар бэйэтэ эмиэ толорор Айталина Ахметовна Кузьмина бар. Бу көрө олоробут, кыттыбыт түгэннэргиттэн видеоны. Бу условията хайдаҕый уонна хас хаттыгастааҕый, түһүмэхтээҕий? Бес түһүмэхтэн турар, бес биэрии буолар. Бастакы биэриибит 5 мүнүүтэҕэ бэйэн репертуаргыттан, толоро сылдьыбыт олоҥхоҕуттан быһа тардан толоруу диэн этэ. Оттон мин санаабар ханнык баҕар кыттааччыга хаамай чэпчэки, хаамай сөбүлээн кыттар биэриитэ быһыылаах. Тоҕо били уруккаттан бэлэмнэнэ сылдьыбыт репертуарым буллаҕа дии. Онтон кэлэр биэриигэ хартыынаны хоһуйуу буолар. Онно тута хоһуйан көрбүт хартыынабытын ойуулуубут. Ону тэҥэ эмиэ тута хоһуйуу диэн баар, хомуур олоҥхото буолар, олоҥхону аныгы ньыманан көрдөрүү диэн түһүмэхтэр баар буолуохтара. Онтон дии хомуур олоҥхото диэн? Хомуур олоҥхото диэн манна элбэх ыччат таххан олорор. Бары 10 кыттааччы таххан олоробут. Ону бары тэҥҥэ олоҥхолуубут. Бары тэҥҥэ олоҥхолуубут. Биһиэхэ тема биэрэллэр быһылаах. Көрөн аһарбытым. Ол теманан дьэ быдьаһа-быдьаһа ким элбэҕи билэр эбитий, ким ырыата тойуга мааны эбитий диэн дьонно быһаараллар. Мин эмиэ бу олоҥхо инники олоҥхо баатыларга хаамай сөбүлээн көрөр түһүмэҕим этэ. Ким уһун тыыннааҕый? Ким уһун тыыннааҕый, ким тыла өһө баайый, ким хоһуйарга дьаныардаах эбитий диэн. Хомоҕой тыллаах. Хомоҕой тыллаах эбитий диэн. Бу тута хоһуйуу буоллаҕа. Тута хоһуйуу, аха. Дьүллүр хүбэ хүрдээҕин бу эмиэ кэрэхсиир түһүмэҕэ буолар. Тух Василий Васильевич Илларионы бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн олорор этэ. Ити сүрдээҕин сөбүлүүр бу эдэр оҕолор олоҥхолоон бардахтарына сүрэҕэ быар олоҕу үөрэр быһалаах. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Сөп. Онто ити олоҥхо ыһыахтарыгар кыттыын туһунан кылгастык, ону бу 2017 сүрбэ үс сылларга эмиэ олоҥхо ыһыаҕын кыайыылааҕа буолаҕын. Олоҥхо ыһыахтарыттан иһин балайда кыттан хаалаабытым ыраатта. 2013 сылаахха буолбут Мэҥэ Хаҥалас улууһун олоҥхотун ыһыаҕыттан эбитэ дуу, хайдаҕа эбитэ дуу өйдөөбөппүн һэп. Оттон иһин эмиэ онно-манна кыттан, бастаан этэргэ ыла кэскиллээх этээччиттэн хаҕалаан, онтон анал ааттар били уларыйан иһэллэр, түөлбэ күһүн тутуһааччы, удьуор утумун утумнааччы, онтон кэнники дьэ били үрдэллэргэ таххан тахсан 2017 сыллаахха оскуоланы бүтэрэрим хаҕана гран-при буолбутум. Онно дьэ наһаа үчүгэйдик Сочи куоракка баран сылдьан кэлбиппит, путевка биэрбиттэрэ. Онтон ыччакка тахсан бараммын эмиэ дьэ этэргэ дылы били 18 саастаах уонна 35 саастаах ыччат биир били киирсэлэри атын-атын буллаҕа дии. Ону эмиэ дьэ хас да сыл уһаарыллан кэскиллээхтэн эмиэ хаҕалаан бараммын бу 2023 сыллаахха Өймөкөөҥҥө буолбут олоҥхо ыһыаҕар кылаан бирииһи ылбытым. Ыччаттарга олоҥхону толорууга. Эп ону билигин эдэр ыччаттар даҕаны холобура бу олоҥхо диэтэххэ, онно олоҥхоҕо кытын диэтэххэ атын саллар буолуохтаахтар хөп. Ону бу толорор олоҥхоҕут кээмэйэ төһө уһун буоларый? Ону дьэ өйгүтүгэр тутаргытын дьэ бу хайдах эрчийэҕитий? Оттон хас биирдии толорооччу араас атын болор. Араас-араас. Холобурун ким эрэ хаҥа-хаҕалаан эрэр буллаҕына 15 мүнүүтэ, 30 мүнүүтэ. Онтон иһин бу уруккаттан толоро үөрэммит оҕолор били тылларын сапааһын байытаннар, бэйэлэрэ тута хоһуйар ньымалары туһананнар, олук этиилэри туһаналлар. Чаас кэриҥэ чаастан ордук буолар. Онтон хайдах үөрэтиэххэ диэтэххинэ, холобурун мин бэйэм били түөртүү строчканы ылаламын үөрэтэбин. Холобур, түөрт строчканы үөрэттим. Онтон эбэн иһэбин, эбэн иһэбин, эбэн иһэбин. Түөртүүнэн эбэн иһэҕин, эбэн иһэҕин. Хоһоон курдук үөрэтэбин. Онтон кэнники оннук уһаарыллан барбытын кэнниттэн уже хайыр буолаҕын, олуктары туһанаҕын. Холобурун наар ханнык баҕарар олоҥхоҕо баар тыллары бэйэн киллэрэҥҥин уһатан кэҥэтэн биэрэр буолаҕын. Ааҕар кэмҥитигэр олох бэйэтэ бэйэтиттэн тахсар буолар буоллаҕа дии. Оннук аһаа. Киһи толору үөрэннэҕинэ олох били тахха турар бэйэҕиттэн. Аһыллан бэйэтэ тахсан тахса турар, тахса турар. Өссө ону дьэ дьүүллүүр сүбэлэрэ 15 мүнүүтэ буолла, баһаас тохтоон иҥидэхтэринэ тохтуур ханаан да суох буолар диэн. Киһи аһыллан хааллаҕына. Уопсай хас олоҥхону үөрэттин? Холобура бу 5 сааскыттан хаҕалаабыт буоллаххына. Бастакы олоҥхом кимнээтэй? Кулан Кыртай бухатыыр диэн этэ. Онно ол уһуйааччы Майтрина Николаевна бастаан миэхэ ат оруолун биэрбитэ. Ат оруолун дьэ, отун дьэ эттэххинэ десакка дьон кыбыстан наһаа хоччо хаҥарбат диэн оҕо этим. Аны хайдах толоруоҕай наһаа яркай оруол иин диэннэр билиһин биир дьон хаҥата баара. Ол эрэн дьэ дьиэбэр тиийэммин төрөппүттэрим дьарыктааннар ийэм били ыллаабат ийэм буллаа дии. Аны тэбис тэҥҥэ дьэ олоҥхоһут буолан эмиэ ат үрдүгэр миҥэстэн олорон диэт. Ат олорон оруолун үөрэппитим. Ол кэнниттэн чэһин толорорго сөптөөх оҕо эбит диэннэр сэһэнньит оруолун биэрбиттэрэ. Онтон бииргэ бу бөлөҕүнэн толорор оҕолорум бүтэрэн оскуолаҕа үөрэнэ киирбиттэрин кэнниттэн соҕотоҕун толорор буолбутум. Ол кулан кыртайы. Ол кэнниттэн дьаһаҕалааммын оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын бөлөҕүнэн толорууларга Бу мен Манчаары ыччаттара диэн бөлөхтөөх этибит. Ол бөлөххө дьырыбына дьырылыттан толорбутум. Онтон институкка үөрэнэ сылдьаммын сылгы буола дыырай бухатыыра толорбутум тоҥсорун олоҥхотун. Ол эрэн иһин бир бу Ноорой олоҥхото чугас буолан Нооройбун тутан сылдьабын. Биир дойдулааҕым буоллаҕа. Дьэ, бу дьүллүүр сүбэ аҥардас толорууну эрэ буолбакка, бу туттуу, хаптыы, сирэй, харах, уола суларыытын эмиэ көрөр буоллахтара. Аха, ону барытын хайдах эйиэхэ бу ким туруорарый, көмөлөһөччүн кимий? Онтон дьэ мин сирэй харах туттуута били маннык куолас уларытааһыны инэн хоччу билбэтим оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан сөп. Хайдах баарынан олоҥхолуур этим. Онтон институкка үөрэнэ киирбитим кэнниттэн уһуйааччым Зоя Андреевна Стрекаловская этэ олоҥхоҕо. Дьэ олоҥхо буолан баран биир кэмник бары уохтаах диэбитэ. Ханна эрэ түһүүлээх, ханна эрэ тахсыылаах, кыыһы хоһуйар буллаххына, куоласкын ханан эрэ синньэтэн ылан, абааһыны хоһуйар буллаххына, дьэ олох аллараа намыһах тембрынан ылаҥҥын, барыта түһүүлээх тахсыылаах буолуохтаах диэбитэ. Ол эрэн онтон олоҥхо диэн билэрбит курдук иһин биир хоотох артыыс үлэтэ буолар. Ол иһин буллаҕына дьэ били маннык истээччилэри кытта оонньоһон, ханна эрэ дьээбэлээн, били маннык үөннээх сирэйгинэн көрөн, ханна эрэ кыыһырбыт абааһы били бухатыыр абааһыга кыыһырарын сирэйгинэн хараххына иһин биир тириэрдиэххин наада. Оччоҕуна били истээччилэргэ тиийимтиэ буолар. Онто таах олорон маны үөһэ көрөн баран или хараххын химэн баран олордоххуна иһин биикимиэхэ даҕаны тиийиэ уоҕа, истээччилэр дэһэргэ уохтара, ол иһин били киһи хаҥатынан сирэйинэн хараҕынан оонньуон наада дии саныыбын. Онтон бу институтка бэйэн преподаватель буоллаҕын дии. Манна оҕолору үөрэтиин туһунан бэйэн туспа туох эмитэ көрүүлээххин дуу, ньымалааххын дуу? Институкка мин именно бу практика чааһын биэрэбин. Ол эбэтэр ырыа, тойук, олоҥхо, оһуохай. Бу инники фольклорга сыһыаннаах фольклор идэтигэр үлэлиир дьоннору уһуйабыт. Онно оттон миигин үөрэппиттэрин курдук, онно мин хайдах бэйэм үөрэммиппинэн ол методтарбын туһана сатыыбын. Холобурун олоҥхо буллаҕына мин оттон хаамай сөбүлээн үөрэтэр уруогум паарам олоҥхо. Онно дьэ олох били эмиэ этэргэ дылы түһүүтүн, тахсыытын, тылын-өһүн хайдах быһалыы үөрэтиэххэ сөбүй, олуктары үөрэтэбит, били оҕолорго инникитин чэпчэки буоллун диэн. Ырыаҕа-тойукка били куолас таһаарыытыгар, кылыһах таһаарыытыгар эрчиллэбит. Ону таһынан сыанаҕа бэйэни көрдөрүү, сценарное мастерство, сценическое мастерство диэн баар. Ол онно дьэ били артыыс хайдах туттуоҕуй, хат туттуохтааҕый, хаптыахтааҕый, сыанаҕа хайдах оонньуохтааҕый диэн үөрэтэбит. Эдэр ыччат олоҥхоҕо интэриэһэ төһө сэҥээрэрий? Онтон бу наһаа үчүгэй биһиэхэ республикатыгар сыл ыытыллар Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн фестиваль баар. Баар. Соя Григорьевна Селядина иилээн хаалаан ыытар, тэрийэр. Ол олоҥхоттон бу билигин ыччат олоҥхону толорооччулар ол фестивальтан бары таххыбыппыт. Ох чисто бары диэхпин даҕаны сөп. Тоҕо диэтэргин били оҕо эрдэхтэринэ ханнык эрэ уһуйааччы тардан ылан бэйэтигэр эн олоҥхолоо диэн күүстэринэн олоҥхолотор эбит буоллахтарына, ол хас да оскуоланы бүтэриэххэр дылы фестивалларынан кыттаҕын олоҥхолуугун олоҥхолуугун онно били олоҥхо хаамыы үчүгэй диэн киһиэхэ киирдэ даҕаны барбыт тахсыбат. Ол иһин ити олоҥхо дойдутун оҕотоҕун фестивальтын уһаарыллан тахсаммыт, билигин бары ыччат олоҥхоһут диэн түмсүүгэ киирэбит. Онно дьэ сиэттиспитинэн биир дьиэ кэргэн курдук наһаа үчүгэйдик араас фестивалларынан Муҥха олоҥхото, Куйуур олоҥхото диэн сыл аайы тэриллэр фестивалларга аны тиийэммит дьэ олоҥхо түһүлгэтин тэрийэбит. Дьэ онно түмүктүүр ыйытыым бу Ноорой олоҥхото бэйэн ис санааҕар эмиэ туох уратылааҕый, тоҕо бу кинини чорботоҥҥун эн истэҕин уонна толороҕун? Хайа диэн диэхэбий, оттон били түөлбэ түөлбэ олоҥхотатын буллаҕа дии. Оннук аха, илин эҥэрдэр, Илин эҥэрдэр, Бүлүү бөлөхтөр, хоту улуустар. Ону миэхэ били тыла-өһө чэпчэки, кини ойуулааһына түргэнник тиийимтиэ. Холобурун мин Бүлүү эҥэр тылларын, Бүлүү бөлөхтөр тылларын, олоҥхолорун, олоҥхолорун тылларын хорохторун өйдөөбөт эбит буоллахпына, бу Ноорой олоҥхотугар били бэйэбит түөлбэбит тыла буллаҕа дии. Ол иһин быдан түргэнник кииримтиэ курдук. Онуттан ити олоҥхону оскуолаҕа толорор тахпына Аксинья Степанова олоҥхолорун истибитим. Кини олоҥхолорун истэн баран дьэ, уу, наһаа да үчүгэйдик толорор эбит диэммин эмиэ онно эмиэ тардыһыахпын баҕарар этим. Онтон тоҕо тахтыахха хэбий. Оту мин ханаабар хаамай били бэйбэр чугас хайдах олох бэйэм төрөөбүт аймаҕым курдук олох. Тох патриотическай училаттахха тыын буоллаҕа дии. Ол иһин биир дойдулааҕым олоххото толоробун диэн онно биһи кыра эрдэхпититтэн оннук диэн идэллэр уһуйааччыларбыт. Сөп, онутан кыттааччыларга тугу баҕарыаҥ Кыттааччыларга барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Долгуйбакка, бу хастаһыл бэлэмнэммит, ким биир олоҥхоҕо ыллын даҕаны бу бастакы һылын эрэ толор сылдьар оҕо диэн оҕо буолуо. Ити күрэххэ ол иһин бу сыллар устата дьарыктаммыт үлэҕитин, үлэбитин үчүгэй наһаа үчүгэйдик көрдөрүөххэйин. Сүрдээх үчүгэй Марфаҕа ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны бу сахалыы ырыаны тойугу уонна олоҥхону быспаккаҕын олоҕун тухары илдьэ сырыт, айар аартыгын арыллан истин, тылын-өһүн байан, кэҥээн, тэнийэн истин. Эйиэхэ ситиһиилэри өссө даҕаны биэриигэ көрсүөхпүт диэн эрэнэбин. Күндү көрөөччүлэр, бу кэлэр түһүмэххэ биһиги аатырбыт олоҥхоһут Ноорой саҥа кинигэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Ноорой сиэнэ ыалдьытты кэлиэҕэ, биһиэхэ онон биэриигэ кыттыһын, кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Биһиги тохтобулга бардыбыт. Аатырбыт олоҥхоһут, норуот ырыаһыта, СССР суруйааччыларын холбоһуктарын чилиэнэ Степанов Николай Иванович Ноорой биллэр Күн Эрили олоҥхото саҥа тыыннанан күн сирин көрдө. Бүгүн биһи устуудьубутугар ыалдьыттыыр Саха Республикатын культуратын, Саха Республикатын телевидениетын, араадьыйатын туйгуна, суруналыыс Ноорой сиэнэ Ольга Степанова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, туох ураты кинигэ күн сирин көрдөй? Ото бу сабыс саҥа кинигэ дьатаҕыста диэххэ күн эрили бу олоҥхо Ноорой киэнэ 1995 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Киниттэн устубут Петр Никифорович Дмитриев бу 1969 сыллаахха киниттэн сурук суругунан тиһэн ылбыт олоҥхотун 95 сыллаахха таһаарбыта. Онтон бу саҥалыы тыыннанна, мин бу олоҥхону тылбаастаатым нууччалыы. Мин кини сиэнэ буоларым быһыытынан оттон эһэм аатын үйэтитэргэ үлэлиибин. Кини туһунан материаллары хомуйаммын, манна киириитигэр ыстатыйалардаах, холобура бу кини хайдах үлэлээн, хамнаан, олорон ааспытын, олоҕун, айар үлэтин туһунан маннык кыра хаартыскалардаах оту бэйэм ыстатыйаларбын суруйан бу киллэрдим сөп. Уонна буллааны биллэн турар, кини бу күнэрили олоҥхотун маннык сахалыы сахалыытын уонна нууччалыыта барыта бу кинигэҕэ түмүллэн киирдилэр. Ол 95 сыллаахха тахсыбыт кинигэ 5000 экземплярынан тахсыбыт буоллаҕына, күн бүгүн ханна даҕаны атыыга суох библиотекаҕа булан көрүөххэ сөп. Онон бу кинигэ бу олоҥхоҕо эмиэ саҥа тыыны биэрдэ диэхпин баҕарабын. Оны то бу нууччалыы тылбаастаммыта диэн кини научнай эйгэҕэ туттулларыгар, ырытылларыгар бар боллун диэммин. Холобура мин бэйэм эмиэ ыстатыйалары хуруйар буоллаҕым дии. Онно ол хуруйарбар бу олоҥхону нууччалыы тылбаастамматах буоллаҕына, киһи ыарахан холобура мин статья хуруйар буоллахпына, ырытар буоллахпына, мин ону нууччалыы тиэрдиэхпин наада. Мин нууччалыы статья хуруйар буоллаҕым дии холобура. Ол иһин кыра-кыра ол оннук тылбаастартан дьэ саҕалаан, ол барыта түмүллэн, өйбөр оннук диэн дьэ кэлбитэ бу маннык олоҥхону тылбаастаабыт киһи. Онтон маннык кинигэ буолан олоруо диэммин санаабар даҕаны суох этэ. Хаатар таах тылбаастаабыт эрэ киһи диэн санаабытым. Онон буллаан отто бу кинигэ тахсарыгар көмөлөспүт үбүлээччилэрбэр барыларыгар махтанабын. Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгар Дмитрий Иванович Тихоновка, бэйэм төрөөбүт Догдоҥо Бөкө бөһүөлэгин баһылыгар Петр Дмитриевич Сивцевка, Хара нэһилиэгин бу Ноорой төрөөбүт нэһилиэгин баһылыгар Назарова Дарья Ивановнаҕа, Коля Сапаатынан Олоҥхо дьиэтигэр Мэҥэ Хаҥаластааҕы Евдокия Николаевна Ивановаҕа уонна биллэн турар ийэбэр Варвара Борисовна Окороковаҕа уонна уолбар Семен Александрович Степановка улахан махталлаах дьыбы кинигэбин. Бастакынан оттон бу эһиэхэ кэлэммин сүрэхтии олоробун диэххэ ол гынан баран кинигэм сүрэхтэниитэ ахсынньыга бу Олоҥхо декадатыгар буолуоҕа. Сүрдээх үчүгэй кинигэ тахсыбыт. Онто бу олоҥхону тылбаастыр диэн олох Устук буолуохтаах. Ону бэйэн тылбааска бу хаһан кэлбиккиний? Мин тылбааска дьиҥинэн оттон кыралаан уруккаттан кэлбитим диэххэ сөп, ол гынан баран олоҥхоҕо булбатах буллаҕа дии. Эмиэ биир улахан ыарахан бырайыактан саҕалаабытым. 2001 сыллаахтан мин Санкт-Петербурдааҕы библейскай уопсастыбаҕа киирэммин былыргы еврей тылын үөрэппитим. Ол үөрэтэммин Библия эргэ Ветхий Завет диэнин сахалыы былыргы еврей тылыттан тылбаастаан саҕалаабытым. Ол проекка сүүрбэччэ сыл үлэлээтим диэххэ. Оннуттан эмиэ уустук тыллаах өстөөх, эмиэ бу олоҥхо курдук параллелизмнардаах, араас уус-уран тыллардаах, эмиэ интэриэһинэй бырайыак этэ. Ол гынан баран ол холобура иһин биир нууччалыы текскин көмөлөһүннэрэҕин уонна сахалыы таһаарар буоллаҕын дии. Сахалыы таһаарыы диэн олох атын чэпчэки диэххэ. Онтон бу маны мин сахалыыттан төттөрү нууччалыы тылбаастаатаҕым дии. Ол онтукан уустук буолар. Биллэн турар, биһиги тылы носитель диэн холобура нуучча тылын носителигэр тылбаастыырга маннык подстрочник оҥордоххун чэпчэки соҕус буолуо этэ дии саныыбын. Онтон биир холобурум опытым диэн былырын суоһалдьыйа толбонноох диэн ити номоҕу поэтическай номох эмиэ ол номоҕу тылбаастаан турабын. Ол кинигэтэ былырын сүрэхтэммитэ. Онон буоллаҕына оттон кыра-кыра опыттар бааллар диэххэ тылбааска. Төһө өр кэмҥэ тылбааһы бүтэрдин? Оттон 19 сыллаахха саҕалаабытым. Уонна олох биле олох көлөһөнү ыарахан көлөһөнү эргитэр курдук этэ. Күн аайы биир тылы көрдүүгүн диэбиккэ дылы. Элбэх тылдьыты көрүөххүн наада, бэйэн эмиэ билиилээх буолуоххун наада, олоҥхоҕо орооһор буолуоххун наада. Халлаантан лаҥын эмиэ хайдах тылбаастаххыный диэн олох наһаа ыарырҕаппытым уонна олох быраҕан кэбиспитим диэххэ сөп. Онтон 2020 сыллаахха магистратураҕа бэйэм эйгэбин хайысхабын уларыта барбытым. Мин тыл үөрэхтээҕибин, ол гынан баран фольклорга киирэр эбиппин, бу эһэм аатын үйэтитиэм диэммин. Уонна учууталым Василий Васильевич Илларионовы кытта, СВФУ профессорын кытта биһиги кинигэ бэлэмнээн таһаарбыппыт, Норойго анаан уонна архивка сытар олоҥхотун онтон таһаараммыт ол кинигэҕэ киллэрбиппит. Алаатыыр Ала Туйгун диэн олоҥхотун. Ол курдук, онно Василий Васильевичка мин эппитим, бу мин Ноорой олоҥхотун тылбаастаан эрэбин нууччалыы ол гынан баран үс гыммыт биирин эрэ оҥордум, онно сытар диэбитим. Ону эппитэ, ол үс гыммыт биирин оҥорбут буоллаххына, үс гыммыт иккитэ таах тахсар буоллаҕа дии диэбитин хамаанда курдук иһиттим. Уонна ол үс гыммыт иккитин икки ыйынан тылбаастаан бүтэрэн кээспитим. Чэ, үс ый курдугунан. Онтон редакция үлэтэ элбэх олох. Сөп. Эһэн Ноорой туһунан айар үлэтин туһунан кылгастык сырдатыахха уонна оттон ким Нооройго хаһыс оҕо сиэнэҕин? Мин олох дьэ Ноорой бастакы сиэнэбин диэххэ. Хаартыска матта баар этэ, баҕар манна эһиэхэ киирбитэ духуоҕа да. Аха, дьэ кэргэн хаартыската баар. Мин буллаана балтараа хастаахпар эрэ кинилиин ити ыһыахха турар хаартыскабыт баар этэ. Мин эһээбэр буллаана кини кырдьы Бу турар. Бу манна мин суохпун, бу кини оҕолоро. Ноорой буоллаҕына бэйэтэ 1897 сыллаахха төрөөбүт уонна буоллаҕына сэриигэ 45 сааһыгар барбыта. Эһэп 42 сыллаахха ол иннигэр кини эмиэ ойохтоно оҕолоно сылдьыбыт, ол гынан баран олор өлбүттэр. Ол гынан баран кини сэрииттэн кэлэн баран бу биһи эбээбитин ойох ылар. Ол аата кини биэһин сааһыгар биирдэ кэргэн ылбыта эһэп. Уонна ол биэһэнин кэнниттэн оҕолор төрүүллэр. Бастакы оҕото Уоһук 18 сааһыгар өлөр. Ол кэнниттэн Николай мин аҕам улахан куола диэн мин аҕам иккис оҕо буолар. Ол алта оҕолоох, уопсайынан улааппыт оҕотунан эттэххэ, биир соҕотох кыыстаах. Ол ити улахан уолуттан мин улахан кыыһа буолабын. Ол улахан паапам эһэм анара өттүгэр турар. Онон бастакы сиэммин, оттон миэхэ баҕар кини тугу эрэ эрэйбитэ буолуо миигиттэн, миэхэ тугун эрэ укпута буолуо миигин ааппын үйэтитиэ баҕар диэн эппитэ буолуо. Онон буоллаана үйэтитии үлэтин саҕалаабытым. Онтон Ноорой буоллаҕына бу норуокка биллэринэн кини аатырбыт олоҥхоһут уонна суруйааччылар союзтарыгар бастакынан киирбит 10 олоҥхоһуттар истэригэр баар бүтүн Россиятааҕы бу суруйааччылар союзтарын сийиэһин делегата, икки сийиэһин делегата. Аны туран буоллаҕына олоҥхону аһаҕас халлаан анныгар аан бастаан испиктээкил гынан туруорбут бу самодеятельнай режиссер быһыытынан биллэр. Онон кини ол туруорбут олоҥхолорун кэлэн Москва композитордар Штейман уонна Пейка нотаҕа түһэрэннэр бу персонажтары нотаҕа түһэрэннэр «Советская музыка» диэн сурунаалга 1940 сыллаахха бэчээттэтэн таһаарбыттар. Онтон дьэ интириэһиргээбиттэр, онно эппиттэр бу дьиҥнээхтии саха операта олоҥхоҕо олоҕуруохтаах эбит диэн кинилэр онно санааларын эппиттэр. Ол статьяны мин эмиэ аахпытым, бэт интэриэһинэйдик үчүгэй баайдык ол ноталарын 14 фрагмент нотаны киллэрбиттэр. Онно Галина Михайловна Кривошапка манна бу композиторбыт эмиэ кини этэн турар, кинигэтигэр эмиэ киллэрбит. Бу Ноорой персонажтарын устан нотаҕа түһэрии бу бастакы профессиональный устуу этэ диэн эппит. Онон буоллаҕына итинник музыкальнай биһи культурабыт сайдарыгар мин эһээм айар үлэтэ олук буолуон сөп диэн мин эмиэ этиэхпин баҕарабын. Онуттан элбэх ырытааччылар кини туһунан олоҥхотун туһунан бэйэтин туһуннарбыттара репертуарыгар тоҕус олоҥхо диэн баар. Ол гынан баран бэчээттэммитинэн бу күн Эрили уонна Ала Туйгун диэн олоҥхото эрэ тахсыбыттара. Атыттара архыыпка сыталлар диэн даҕаны хорохтору мин архыыпка киирэн үлэлээн бараммын булбатаҕым. Ол аата мин ирдиир үлэни итиннэ ыытыахпын наада диэн санаатым. Онно оттон биллэрин курдук ити олоҥхолорун эмиэ статьяҕа суруйан таһаарбытым «От колхозной цены до театральной» диэн ол аата кини аан бастаан колхоз олохтоохторун кыттыһыннаран кружок тэрийбит олоҥхо диэн ааттаан онно барыларын дьэ оруолларынан үллэрэн таҥас сап бөҕө оҥостоннор олох ыллаан туойан оннук бэһиэлэйдик диэбиккэ кулууптарыгар олох олохторун оннук үчүгэйбээтик салҕанар эбит колхоз үлэһиттэрэ бары стахановецтар эбит аны үрдүк күүрүүлээх үлэлээх дьон буолан бараннар сынньалаҥнарын бэрт туһалаахтык итинник атаараллар, гастроллууллар аҕай эбит. Аны туран буллаҕына итини интэриэһиргээннэр ол 1904 сыллаахха Дьокуускайга ыҥырбыттар. Манна Дьокуускай Саха театрыгар бу икки олоҥхотун Ала Туйгуну уонна Оҕо Улуу Ньургун диэн олоҥхотун туруорбуттар. Ону икки күн уһупту көрдөһөн биир күн туруоруохтаахтар эбит, икки спектакль ону икки күн уһупту туруораннар 9 тыһыынчаттан тахса көрөөччү ону көрбүтэ диэннэр ити материалларга Петр Никифорович Дмитриев ыстатыйатыгар суруллар. Отто биһи олоҥхотуттан ити сорук боллур ырыата бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа бэт кыра фрагмент эрэ сылдьарын мин булан ылбытым. Баҕар ол баар буоллаҕына истэн ылыахпытын сөп дии. Сөп күндү көрөөччүлэр Нарой Степанов Николай Иванович Нарой олоҥхотуттан быһа тардыын истиэҕиҥ. Ол кыраваттаан мураатын миинэн буолла алаас алааһы быһа таҥкычахтатан, ыстаннаран тиийэн кэллэ чэлгиэннээх тэлгэһэ тото чуурааннаах тула тотаатын туруо тото тохтотон эбистэ. Сэттээх тыа хаһан түнүтэн тиийэн дьаптарын оҕолбут лып халҕаны тэйэ баттаата, аарыма мас модьоҕун атыллыы баттаата, илдьэ көтөн түстэ, дьиэ ортотугар кэлэн хорус гына түстэ. Кини киһи буоллаҕына билбит аҕай киһи буолан, көрбүт аҕай киһи буолан, уолуга томтойон, уоһу хоройон, Ол курдук буоллаҕына, тойуктаах саманнык сэһэннээх буолар. Аһуулаата, аһуулаата, сэллиэ буолла, сэһэ-сэдэкпин, туһуманааман, таһайыктарбын, кэһэрэгинэй, эминэҕайа, тугуйуҕай, тоҕойоҕой, Хаһан байдыр хаһатын эрэ ийэ анда мөгүрүөн тоһойон эрэ аһаҕаһынньар аһаҕа каллай көрүбэтэхпин көрөтөм эрэ билбэтэхпин биллим эрэ солунтан солону үчүгэйтэн үчүгэйи эрэ көрүндүм эрэ биһиликэлэр бишиги кэһэмүстэстэх күйэрэгэйбитин алтан төстэх далларайбытын үстэр көктөр аһаттар башын үрөйэ харая үтэбэтэх өҥкүү дьоруо аһаттарыктах үсөттөх үөрөҥнөрө уйантыман коһолур дьахтан аттаагышыгай дьахтары аһаҕаболу ньоргон бухатыр аһаборго атыгар мөҕөстөн илдьэйэсэр Сүрдээх үчүгэй, сүрдээх үчүгэй, Нарой олоҥхотун биһи студиябытыгар тыыннаахтыы истэр. Итини ол кулуупка туруораллар эбит. Ону буллаҕына учууталым кэпсээбитэ, кинилэр оҕо сылдьан көрөллөр эбит. Ону олох эффектаах, били тыастаах эффектарын иин оҥорон, маннык улахан баа хара суор көтөн иһэрин, маны боробулуоханан сүүрдээн, игин хабыс хараҥаҕа чүмэчи уотугар кылатан, ону маны этин тыаһын игин барытын дапсытан, ынырык улахан маннык хатараанньа диэн баар этэ диир, ону игин тыаһатан, абааһы кэлиитэ бэйэтэ эмиэ туспа көстүү олох оҕолор ыскамайканнар ыһытабыт диир куттанан. Аха. Онтон ол Майаҕа эмиэ аһаҕас халлаан анныгар кыайыы ыһыаҕар сылдьыбытын туһунан Петр Никифорович Дмитриев оччолорго 9 саастаах оҕо эмиэ наһаа үчүгэйдик кэпсиир, сэттэ саастаах этэ сэттэ саастаах быһыылаах. Онон этэр абааһы бухатыыра ыраахтан, Майа куулатыттан, маннык сыыртан. Дүлүҥ көлүөһэлэрдээх маннык сыаркаҕа олорон оҕустаах диир, өссө арбаҕастаах бүтүннүү ол бэйэтэ арбаҕас бөҕөтө бүрүммүт уонна хаһыы-ыһыы бөҕө тыас-уус бөҕө буолан киирэн иһэрин көрөн бараммыт сүрэхпит олох тилэхпитигэр түстэ диэн. Аха, наһаа үчүгэйдик оннук кэпсииллэр эбит көрбүт дьоннор. Уонна олох аттыбар буоллаҕына олох дьиҥнээх олоҥхо бухатыырдара бу тураллар диир олох күҥҥэ үҥүүлэрэ күлүмүрдэһэ бэйэлэрэ маннык бэргэһэлэрэ хороһо бу аттыбытыгар тураллара просто маннык киһи сүрэҕин долгуппута диэн наһаа үчүгэй ахтыытын эмиэ бэйэтин статьятыгар суруйан турар. Чолбоҥҥо. Кини олоҥхоһут эрэ буолбакка бэйэтэ эмиэ режиссер курдук. Режиссер эбитэ. Бэйэтэ олох туспа көрүүлээх. Көрүүлээх. Онно сыанаҕа. Сыанаҕа. Ол дьону эмиэ түмэн, салайан, барыларын хайдах эрэ гынан таҥыннаран, барытыгар бэйэтэ консультант буолан, маны маннык толороҕун, маны маннык ыллыыгын, бу манна маннык кэтиэхтээххин игин диэн ол аата олох маннык көрөр була хараҕар сеп олоҥхотун иһин. Оту уопсайынан олоҥхону бу толорор дьоннор кинилэр бастатан туран бу өйдөрүнэн көрөллөр мин санаабынан. Ол өйдөрүгэр олох маннык эйгэ иһигэр киирэн олорон. Холобура кини Ноорой олоҥхолорун уратыта диэн эмиэ холобура кини үһү диэн тыл туттубат. Үһү диэн били кимтэн эрэ киһи истибитин этэр дии. Өс диэн тыл диэн буоллаҕына ол кини тыла кини эппитэ диэн. Онтон кини эбит диир Нарсев бу олох оннук буола турар эбит, бу эбит, итинник эбит диэн маннык олох хабайар хаба ортотун хартыынатыгар киирэн туран кини ойуулур. Алаастарын сыһыыларын, күөллэрин, өрүстэрин уонна дьэ ол онно туох буола турарын аал луук маһын биллэн турар. Хаамай өссө уратыта диэн бу бэтэрээ илин эҥэрдэр киин улуустар ити аал луук маһы үчүгэй баайдык хоһуйан ойуулаан көрдөрөллөр. Онон ноорой ити 445 строка аҥардас олоҥхотугар аал луук маска киирбит. Аал луук маһа ойуулурга туһуламмыт. Оттон аал луук мас бу биһиги итэҕэлбит, орто дойдубут тутула, биһиги олохпут көстүүтэ буолар. Онон орто дойдуну аһатан-сиэтэн бу көрөн харайан олорор бу аан айылҕабыт, аар айылҕабыт бу биһиги аал луук маспыт диэн ол өйдөбүлү эмиэ өрө туталлар эбит олоҥхоһуттар. Кини олоҥхоһут быһыыттан эмиэ урут дьонтон истэр буоллаҕа дии. Ол курдук кини бэйэтин уһуйааччыларынан ааттыыр Бөтүрүүскэ Наһаарап диэн хара киһитин ааттыыр, Ырыа Маппыан диэн Матвей Гермогенов диэн Амма эмиэ аатырбыт олоҥхоһутун ааттыыр, Портнягин Холҕосто диэн эмиэ биир дойдулааҕын ааттыыр. Кини булаана аҕата Чыраап Уйбаан диэн уус киһи эбит. Сөп ол уус киһини кини оҕо сааһыттан эмиэ аҕатын курдук уһанар буолбут. Тимиртэн саҕалаан көмүскэ тиийэ ювелирный диэбит курдук. Онно ол оннук уһанан ыалларынан сылдьан уһаннаан, нэһилиэктэринэн сылдьан уһанан элбэх дьону иһиттэҕэ дии. Уонна кинилэргэ даҕаны дьон хакаас бөҕөтүгэр били кэлэллэр эбит. Ол иһин бэйэтэ итинник ол ырыаһыт олоҥхоһут дьон эйгэтигэр сылдьыбыт. Отто аҕата эмиэ бэйэтэ тыллаах-өстөөх, үчүгэй тыллаах ырыаһыт киһи буолар эбит. Ити сыдьааннарын тустарынан. Сыдьааннар. Сыдьааннар диэбиккэ дылы бу аҕыйах күннээҕитэ форум буолан ааста. Ол форумҥа эмиэ кытынным. Эһээм сыдьааннарын туһунан төрүччүтүн кэпсээтим. Дьүлэй Ыстапаан диэн киһиттэн барбыт эбит. Уон ахсыс үйэҕэ олоро сылдьыбыт. Ол Ыстапаан аата Ыстапанов диэн фамилияҕа кэнники били түстэҕэ дии. Ыстапанов диэн фамилия буолбут. Ол онтон дьэ силистэнэн мутуктанан кини тахсан кэлбит ол Чыраап Уйбаан диэн кини аҕата, аҕатыгар кини хаамай кыра оҕо, ол иһин Ноорой диэн ааттаабыттара буолуо, Ньоорой диэн кыра, кыра диэн суолталаах диэн курдук этэллэр. Чэ, мин ону чөйдүк эмиэ хайыахпын наада, билиэхпин наада, билигин тиннэ болҕомто уура иликпин. Кинини билигин батан олоҥхолуу сылдьар диэн бу сиэнэ бар, эмиэ бу улахан куола мин аҕам кыра кыыһа Аксинья Степанова диэн былырыын эһиэхэ манна баатылга кыттыбыта, олоҥхо баатылга кыттан кыайыылаах буолбута. Хаартыската баар буоллаҕына көрдөрүөххүтүн сөп. Аксинья олоҥхо дьиэтигэр үлэлиир Гаврил Гаврилович Колесов аатынан Мэҥэ Хаҥаластааҕы олоҥхо дьиэтигэр фольклор специалиһа уоннаттан эмиэ эһэтин батан дьону түмэн кыра оҕолору буоллун, улахан дьону буоллун ансамбл тэрийэн бу уһуйан, үөрэтэн онон дьарыктанар. Бэйэтэ толорор, оннотто бу саас баран Узбекистаҥҥа бахшилар диэн эпоһы толорооччулар бу тюрк норуоттарын ортотугар икки үстэн тахса эпоһы толорооччулар ортолоругар кини үһүс миэстэни ылан олох улахан ситиһиилэнэн кэлбитэ. Кининник дьарыктанар. Оттон мин чинчийэбин диэххэ сөп. Уонна сиэннэргэ, хос сиэннэргэ эмиэ кыралаан туох эрэ мин саныахпар улаханнык эппэппин гынан баран баар буолуох курдуктар. Талаан бэриллэрэ диэн сүрдээх дии. Оттон талаан хынньаныан сөп диэн этэллэр дии. Оҕотугар хынньаныан сөп дииллэр бутта. Ол гынан баран мин аҕабар эмиэ хынньамматаҕа. Мин аҕам алгысчыт этэ, тойуксут этэ, кэнсиэри барытын киинэ арыйар. Өттө билэргит курдук Мэҥэ Хаҥаласка культура уонна спорт эстафетата диэн баар билиҥҥээҥҥэ диэри. Мин аҕам онно наар дьэ кини тойугунан арыйар этэ. Сүрдээх үчүгэй. Ольга Николаевна, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө даҕаны үйэн үйэлээх буоллун диэн баҕарабыт. Махтал. Махтанабыт. Биһиги тохтобулга бардыбыт. Дьэрэ, доҕоттоор, удьуор утума утумун салҕыыбыт түмсүү толоруутугар Кустуй Маары репертуарыттан Кымыс ырыата диэн толорууну тыыннаах доҕуһуолунан истэн аастыбыт. Махтал оҕолор эһиэхэ, сүрдээх үчүгэйдик толордугут, махтал буоллун эһиэхэ, өссө даҕаны сахалыы ырыаны тойугу илдьэ сылдьын диэн бэйэбит баҕа санаабытын этиэхпитин баҕарабыт. Уонна дьэ үөрэ-көтө ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Айсен Степанов Айыы кыһата национальнай гимназия бэһис кылааһын үөрэнээччитэ, Аяна Никитина Арктикатааҕы орто оскуола сэттис кылааһын үөрэнээччитэ, Айна Лукинова төрөппүт уонна Надежда Сафронова удьуор утумун уһугуннарыы түмсүү салайааччыта. Үтүө күнүнэн өссө биирдэ уонна наһаа үчүгэй ааттаах түмсүүлээх эбиккит удьуор утумун уһугуннарыы диэн. Түмсүү хаһан тэриллибитэй уонна дьэ маннык ааты хайдахтан 23 сыллаахха дьэ ахсынньы аан-даам тымныытыгар арай мин Лена Митрофановна Егорова дьэ уһуйар үһү диэн истэммин онно үөрэнэ бардым. Онно үөрэнэ тиийбитим буоллаҕына, тиийэммин Наталья Васильевналыын, бу Татьяна Ванденовналыын, Анна Алексеевналыын билсистибит. Сыл курдук сырыттыбыт, үөрэннибит, тойуктуу үөрэннибит, мин оһуокайга үөрэнним. Онтон буолан бу чугасыспыт эбээлэр буоллаҕына сүбэлэстибит. Бээр оттон биһиги бу сиэннэрбитин тоҕо маннык уһуйбаппытый диэн. Сиэннэрбит буолана нуччалыы иитиилээхтэр, нуччалыы оскуолаҕа үөрэнэллэр. Ону то биһи хайдаамык гынаммыт оттон сахалыы тыыҥы тардыаххайыҥытый диэн оннук санаалаах биһи Лена Митрофановнаҕа таҕыстыбыт. Лена Митрофановна үөрэ-көтө сэргээтэ. Онно чоччоҕуна эһиги удьуор утумун уһугуннарыы диэчи диэн группа буолаҕыт диэтэ. Дьэ онтон ыла биһиги бол Лена Митрофановна көрүүтүнэн, истиитинэн, кини репертуар биэрэринэн дьэ оҕолорбутун кытта дьарыктанан бардыбыт. Онтон 24 сыллаахха дьиктитэ диэн баар Аммаҕа буолбут олоххо ыһыгар тиэмит эбээлэр уонна сиэннэр тойуктааммыт кылаан бириис ылан кэбистибит. Дьэ онтон ылаханаттанаммыт биһиги салгыы үөрэтэ сылдьарбыт. Оҕолорбутун буола чабырҕахха үөрэттибит. Оһокайга үөрэттибит. Онтон буолана ити фольклор ити көрүҥнэрин баһалааммыт, дии санааммыт салгыы бэйэбит да баҕалаах этибит. Бу эдэр оҕолор, онон хайаан даҕаны национальнай инструменнарга оркестрга үөрэтиэххэ наада диэн. Оччоҕуна биһиги оҕолорбут бу фольклорга интерестэрэ салгыы сайдыа этэ диэн баҕаттан. Онтон буолан Онтон сөбүлэһэммит үлэлээтибит. Оннуттан биһи махтаныахпыт этэ кимиэхэ баҕарар тиийдэхпитинэ биһигини сэргииллэр, өйүүллэр. Холоро бастатан тутан смарт библиотекалар би икки хыл устата буор босхо онно репетиция сир оҕустубуппут. Онно махталбыт улахан, ол биһиэхэ улахан көмөт оччолорго. Аны дьол Айсен Дьоллоохоп кэтиэмип оҕолорбутугар үчүгэй композицията турар биһи оҕолор уже хомуска оонньууллар. Биһиэхэ үчүгэй композиция наада конкурска кыттарбыт эдэ кини эмиэ наһаа үчүгэй композиция тураран биэрдэ. Жюриана оннук вопростаах тиийбитин эмиэ көмөлөстө. Аны буоллаҕына салгыы били үчүгэй интириэһинэй ырыалары үөрэтээрибит Надежда Николаевна Варламовны Надиканы булан ыллыбыт. Надиканы биһиги талбыппыт диэн баар кини ити былыргы сахалы ырыалары хабырҕа ырыатын мурун ырыатын чарааһынайын барытын үөрэтэр үөрэтэр Ол иһин буолан биһигини буттан сөстөкө үөрэ-көтө ылыммыта. Кини эмиэ буолан оҕолорго бэйэтин билиитин көрүүтүн иҥэрэргэ тарҕатарга баҕалаах буолан биэрбитэ. Биһи дьолбутугар инньэ гынан буол ити бу Кустуй Маайа ырыатын ити ити кини үөрэппитэ. Биһи олорбутугар. Аха, онон буоллана оҕолор успехтара барыта маннык бары коллективный диэххэ нууччалыы бары саба түһэн ити үөрэтэһэн. Онтон оркестрбытын тэрийэрбитигэр була биһиги Кысыл Быйыкапка туохтаабыппыт тахсыбыппыт. Кырымпаҕа үөрэтэр. Ону бастаан кырымпаҕа үөрэтэр эдээлэр оҕолор кырымпаҕа үөрэнэбит диэбиппит. Онтон салгыы сайдан ары оркестр буолан киирэн барда. Билигин биһиги бөлөхпүтүгэр 10 оҕо баар, оны түөрт эбээ баар. Аа биһи эбээлэр эмиэ буоллаҕына наадыйдахпытына бу оҕолорбутугар киирэн биэрэн холобура оонньоһобут. Мин уонна Анна Егоровна Кысылбайыкка ол кырымпаҕа үөрэммиппит. Татьяна Иван Ведовна ити сылдьар кини туохха охсон инструмеҥҥа көпсүүргэ оонньуур. Онтон Наталья Васильевна хомуска оонньуур. Ол иһин биһиги оҕолорбутун кытта тэҥҥэ наада буоллаҕына киирэммит маннык оркестрга оонньоһобут. Наһаа үчүгэй. Тыыннаах доҕуһуолга. Ата тыыннаах доҕуһуолга наһаатыыбыт. Инникибитин уонна туохтаахпар били буламмыт элбэх. Ол аха буламмыт элбэх. Оннук бөҕө буллаҕа дии. Онту тутуулары бите буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Наһаа үчүгэй буолар. Төрөппүккэ тылы биэриэххэ, дьэ оҕолор хайдах дьарыктаналлар, төрөппүттэр өттүлэриттэн төһө өйөбүл баарый? Аха. Онтон бу биһи экраҥҥа репетиция түгэннэриттэн видеолары көрө олоробут. Бу кытта сылдьаҕыт тыһыла. Айна Лукиноваҕа тылы биэриэххэ, баһаалыста. Төрөппүттэр ааттарыттан. Үтүө күнүнэн мин бу төрөппүттэр ааттарыттан Буоллаҕына улахан махталбын тирдиэхпин баарыбыт биһи төрөппүттэр бу бу эбээлэрбит буоллаҕына бу маннык оҕолорбутун бу саха саха тыыныгар саха тыыныгар уһуйалларыгар уһуйалларыгар уонна бу сахабын дэнэр оҕо допустим уже маннык атын сааналаах буолар саха эйгэтигэр киирэр уонна бу оҕолорбут буоллаҕына бары куорат оҕолоро буоланнар сахалыы били сахалыы тылын саха тылын умнубаккалар биһи саха норуот норуот быһыыбытынан эстибэккэ бу сахалыы тыыннаах буолуохтаахтар эбиһээт уонна буоллаҕына наһаа бэйэлэрэ астына сылдьаллар дьарык биирдэ неделя биирдэрэ дьарык буолар өрөбүл өрөбүл күн ол иһин буоллаҕына бэйэлэрэ тураннар үөрэ-көтө бараллар без нууччалыы эттэххэ без напоминания просто ол иһин биһи дьэ поддержкалаан, өйөөн хайбыт бу төрөппүттэр. Оннук буоллаҕа таҥас сап төртүгэр, аны бу оҕо барыытын кэлиитин быһаарыыга үөрэхтэн көҥүллэтии Манна эбии этиэхпин баҕарабын сөп. Биһиэхэ төрөппүттэр биир улахан сүҥкэн көмөлөрө диэн бу оҕолору хас биирдэрин сахалыы холобура чабырҕах аахтарарга сахалыы була оһуокай эттэрэргэ, кинилэр акценнарын, акценнарын суох гынарга үлэлииргэ биллэн турар төрөппүт көмөтө суох биһи кыайбаппыт. Оннук. Холобура бу репетицияҕа эрэ үөрэммитинэн кыаллыбат. Кыаллыбат, ити кыаллыбат. Аха. Күн аайы хатылыахха наада. Күн аайы хатылыахха наада. Ол ону дьарыктанааччылар, ону сүгээччилэр, ону тэрийээччилэр бу төрөппүттэр буолаллар. Кинилэр биһиэхэ наһаа көмөлөһөллөр. Дэрэ тылы оҕолорго оҕолорбутугар биэриэххэ Аянаҕа. Ханнык оскуолаҕа үөрэнэҕиний? Уонна дьэ бу түмсүүгэ хаһааҥҥыттан ырыттын? Мин үөрэнэбин артическай оскуолаҕа уонна биһиги оҕолорбут ити СПЛ-тан бааллар оҕолор ФТЛ-тан, Айыы кыһатыттан, араас оскуолаттан. Уонна иккис кылаастан сэттис кылааска ду. Иккис кылаастан сэттис кылааска олор бааллар. Ити наһаа үчүгэй ырыаны эн толордун дии. Аха. Мен уонна Айсын уонна Рома Алексеев. Бу иннинэ сахалыы ырыаны толорор этин дуо? Аха, до этого сахалыы ырыаны уже ыллыбытым. Ыллыыр этин? Ыллы. Ырыаҕын төһө сөбүлүүгүнүй бу толоруллуута сүрдээх туох дии эмиэ тугу эрэйэр дии мурун ырыата мурун ырыата быһылаах хабарҕа ырыата ээ хабарҕанан ыллыыр буоллаҕа дии ону дьэ төһө түргэнник үөрэннин Итини үс үс ыйга үөрэттим. Үс ыйынан үөрэттим. Үс ыйынан. Тыый, наачыгай. Салгыы барахха, тылы Айсеҥҥа биэрэххэ. Ханнык оскуолаҕа үөрэнэҕиний, хаһыс кылааскыный, уну дьэ бу кырыымпаны тутан олороҕун дии. Баһаалыста. Но биһиги бары атын атын оскуолаларга үөрэнэбит. Холобур, мен Айыы кыһатын үөрэнэбин. Рома Алексеев СПЛ-га, Костя Никитин ФТЛ-га, Аяна Никитина Арктическай оскуолаҕа, Егоминнар отут үһүс оскуолаларга, уонна Лукиновтар БС оскуолаларга. Ээ, Дьэрэ, онно инструмеҥҥа туһунан эмиэ аҕыйах тылла этин эрэ. Кырыымпа диэн туох инструмент эбитий, төһө чэпчэки эбитий киниэхэ оонньуурга? Ото если барытын билэр буоллаххына, то оонньуурга чэпчэки. Это ырааттынтан кроһокко ырыттаххына оонньуурга наһаа да ыарахан буолта. Ото вообще бассыыттан оонньоотоххуна вообще ыарахан оонньуурга. Ээ. Аяна? Бар оонньооппор вообще хайдах эрэ хатаан оонньообатаҕым дии. Ээ, онтон хайдах оонньуурга үөрэнним. Дьаныһан туран олох дьаныардаахтык дьарыктанна. Айаан да хатыахтаахпын диэн. Төһө сөбүлүгүн инструмеҥҥын? Наһаа билигин. Наһаа үчүгэй тохтору ырыалары таһаарар иһин. Дьиэҕэр төһө часто төһө дьарыктанаҕын, эрчиллэҕин? Элбэхтэ, биэстэ, эттэтэ. Төрөппүттэрин кырыымпа тыаһын туох дииллэрий? Хэбилииллэр доо? Аһаа, хэбилииллэр. Астаналлар? Аһаа, астаналлар. Оонньоор айсен дииллэр дуу? Аһаа, маннык дииллэр. Оонньуун да биһиэхэ кырыымпаҕа. Ону мин, конечно, оонньуум диэн эппитим. Ээ, олус үчүгэй. Аһа. Аяна то хайдах төһө түргэнник үөрэннин инструменҥар? То таҥсыырга сразу же ыллым уонна оонньоотум. Мин до этого кырыымпаҕа оонньообутум уонна мен типа гитара. Кырадык онньан иһитиннэриэхтин сөп дуу? Аха, марын онньапкын кырдык тыһатан. Наһаа үчүгэй. Аха. Биһи эбээлэр баҕабыт диэн маннык биир оҕо биир инструмеҥҥа оонньообот. Холобура буолана бу Аянышкаҥ кырыымпаҕа да оонньуур, таҥсырга да оонньуур, хомуска да оонньуур, күпсүүргэ да оонньуур. Биһи оҕолору барыларын араас инструмеҥҥа оонньотон үөрэтэ сатыыбыт. Биир сылбыт сорукпут диэн оннук. Ону буолан ити билигин биһини кытта оҕолорбутун кытта Кызылбайга Арсен Кызылбаев дьарыктана сылдьар. Ити биһиги идеябытын кини сүрдээҕин маннык өйүүр. Ол иһин буолаана биһини өссө туспа группа тэрийэн эбит. Чыста буолаана кырыымпаҕа уонна таҥсырга маннык оонньуур оҕолору ити таламмыт туспа дьарыктаан эрэбит. Үчүгэй дии. Үчүгэй. Алыс үчүгэй. Айсен кэтэһэн олорор быһыылаах баһаалыста биһиэхэ эмиэ оонньоон иһитиннэр. Наһаа үчүгэй, махтал. Махтал буолун оҕолорбутугар он. Бу инструменнары дьэ хантан ылабытый? Ото эбээлэр пенсиябытын барытын итиннэ кутабыт. Онно буоллаҕына туохтубут эти маастардары буолан үчүгэй маастардары талаһатыыбыт. Холобура кырыымпалары кимтэн таҥсыры Руслан Габышевтан атыылаабыт. Мин бэйэбит эбээлэр сүбэннэн саамай үчүгэй маастар диэн сыаналыыбыт. Оттон хомуска ким дьарааһын, уот дьарааһын диэн баар дии. Ол хомуһун сөбүлээн бу ирдэһэн туран холобура быйыл оҕолорбутугар барытыгар ыллыбыт. Бары ансаамбылынан биир киһи аҥастар хомуһунан дьэ конкурска кыттыахтаахпыт. Наһаа үчүгэй. Надежда Михайловна билигин көрөөччүлэр көрдүлэр, төрөппүттэр, эбээлэр, эһэлэр көрдүлэр ахан уонна дьэ биһи оҕолорбутун ылын диэхтэрэ. Онно хайдах хайыгытый? Эбээлэр кэлэр буоллахтарына утарыласпаппыт. Биһиэнэ бөлөхпүт сиэннэр уонна эбээлэр диэн. Баҕалаах оҕо төһө элбэҕүй? Ото биһи манна диэн эттэххэ наһаа биллибэппит, көстүбэппит. Биһиги буоллаҕына баара уоҕа ити аҕыйах сыл буолла. Оттон былырыын ити конкурстарга былырыын алтынньы ыйтан аҥаар кырыытыттан барытыттар барытыгар кыттан дьэ хачыгыраттыбыт. Успех баар буолбута. Ол иһин икки кылаан пили, үс кылаан пилиэбит. Баянышка мне соҕотоҕун эмиэ кылаан туох диэн приз буолбута үһү. Аха. Ото билигин ото конкурска кыттаммыт хин успехтаахпыт элбэх успехпыт кыттыбыт конкурспут аайы син биир миэстэлэһэн иһэбит. Ситиһии баар. Ситиһии баар. Ону билигин аахтахпына элбэҕэ эбэт. Билимэбит эмиэ. Тохтообот көҥүллээбэт. Оннук бөҕө буллаҕа дии. Антон оҕолору дьэ республика биллэр көстөр ити дьонун кытары эмиэ сыһыаран дьарыктыыр эбиккит. Аха, ол эмиэ оҕолорго сүрдээҕин дьайар буоллаҕа. Оннук. Бу оҕолор кинилэри кытары алтыһаннар үүнэн улаатан тахсан оннук тахсыахтарын сөп буоллаҕа дии. Алтыһыы эмиэ бэйэтэ туох Ити улахан профессионаллар кытта алтыһаллар. Улахан профессионаллартан үөрэнэллэр. Оны өйдүү үөрэнэллэр. Үчүгэйи куһаҕаны араара үөрэнэллэр дии саныыбын мин. Терапевтка тылы биэрэххэ ити төһө түргэнник кыалларый бу акцент да үлэтигэр буоллун, акцент да үлэ холобура акцены даҕаны сүтэрии, ырыаны-тойугу да үөрэтиигэ төһө бириэмэ барарый, уонна тобу хайдах чэпчэкитик үөрэтэҕитий? Оттон иһин биир оҕолору кытта дьарыктаныахха наада, иһин биир контрол наада, иһин биир маны контроллуугун оҕолоргун. Оҕолор буллахтара дии, иһин биир миниктиэхтэрин баҕараллар. Уонна но главное ол бэйэлэрэ сөбүлээн сылдьаллар, дьарыктаналлар бэйэлэрэ сөбүлээн. Уонна оҕолор вообще уопсайынан маладьыастар. Бээлэрэ тардыһаллар, иһин биир хааннара тардар быһыылаах. Ол иһин биир маннык бээлэрэ сөбүлээн сылдьаллар, дьарыктаналлар инструменнарга уонна ырыаҕа да били нуучча оҕолор били куоракка үөскээбит хайаабыт оҕолор диэтэххинэ отой маладьыастар диэхпин баарабын. Оннук. Надежда Михайловна, дэ эбээлэр тустарына хаһыаҕытый уонна дьэ репетицияны хайда халайан ыытаҕытый? Эбээлэр түөрпүт. Онна бары өрөбүлгэ эбээлэр бары кэлэммит саба түһэн репетицияны ыытабыт. Ханна буоларый? Оттон ол икки сылга смарт библиотека сылдьыбыппыт. Онно бириэмэтигэр биһиги ол сылдьар кэммитигэр биһи оҕолору хомуска, тойукка, оһокойга угуйар кэммитигэр, угуйар кэммитигэр ол наһаа көмөлөспүтэ. Били онно улахан пространство наада буоллаҕа дии. Билигин буоллаҕына отат кысылгайга салайар, онон буоллаҕына кини ханна эппитинэн тиийэбит. Эбээлэрбит оттон кинилэр ити миэстэтигэр бүтүрпүттэри кытта үллээбэттэрэ буоллар өссө тугул тоһоҕолоон этэбин бу кыллы уоҕата кыллы уоҕата онтон ити репортарбытын бары маннык саба түһэн сүбэлэһэн дьэ бу киниттэн маннык көрдүөххэ диэн Холобура була Лена Митрофановна чабырҕаҕын буолан наһаа сэргииллэр этэ буолар дааҕалары наһаа сөбүлүүллэр этэ. Уонна биир боппуруоһу биэрээччилэр бары эһиги бачча үчүгэй репортара хантан ыллыгыт? Оннук. Бу ити кустуймаары ырыатын эмиэ сэргииллэр. Бөлөх эрэ барыта, оҕо эрэ барыта итинник ыллыр буолбата. Хантан ыллыгыт диэн эмиэ куруук интириэһиргииллэр. Ким эйигини үөрэттэ диэн. Уонна ти таҥас тигиитигэр буолан костюмнары тигэрбитигэр эмиэ бары эбээлэр саба түһэммит тигэбит. Бэйэбит эһэ, бэйэбит тигэбит. Бэйэбит токуйдуубут, бэйэбит тугун оҥоробут моделин, онно бэйэбит тигэбит. Наһаа үчүгэй. Сөп, оннотон туох былааннааххытый? Отон салгыы буоллаҕына биһиги ити бу инструментаха халыы инструмент оркестрбытын олох үчүгэйдик оонньуур турукка кэлиэхтээхпит диэн сөп. Манна була саамай үчүгэйэ диэн буолана биһиэхэ наһаа үчүгэй репертуардар күүтэллэр. Надикан эмиэ биир наһаа үчүгэй саҥа ырыаны үөрэппитэ. Ону буолан дьэ кысыл быйыкаппыт онно музыка оҥоруохтаах, онно аныгыс көрөбүлтэн уже онно бэлэмнэнэн барыахтаахпыт. Онтон Дьүрүйээнэ эмиэ буоллаана урку композициятынан уларытаммыт эмиэ туохта оны дьарыктана сылдьабыт уонна тэбиликини чабыргах оркестрга та чабыргахтыр ди кытта туох чабыргаҕа та хомустур ди ол ону эмиэ оттон биһиэхэ маннык үөрэтиэх буолбута онтон дьигинэн буллаана биһиги ити Кычылбайыкабы кытта бу суохпутуттан кини туох олоҥхо театры үлэлиир эбит сөп ол иһин олоҥхону наһаа сэргиир эбит Ону бу оҕолорбутугар олоҥхо туруоруохпут диэн былааннаах этибит. Онтубутун буота сыҕараттыбыт. Бу оркестрбытын давай олох тугар үчүгэйдик туруоруохха үчүгэйдик оонньуур гына диэммитчэ. Онон инникитин буотун олоҥхобутун олоххо киллэриэхпит диэн мин наһаа эрэнэбин. Ол Кызыл Байыкабыт. Аха, олоҥхо театра кэнники сылларга бу тыыннаах доҕуһуолу кытары сүрдээх үлэлэһэллэр. Олоҥхо олоҥхоҕо киллэрэн биэрэллэр. Тыыннаах доҕуһуолу. Онно бутан кыл биһи республикабитигэр кыл саха диэн эмиэ баар. Тыыннаах доҕуһуол. Ону солбуйар оҕолор буолуохтара буллаҕа. Буолуохтарын сөп. Буолуохтарын. Буолуохтарын сөп. Салгыы ити саха фольклоругар интэриэстэрин, тапталларын сүтэрбэтэхтэринэ. Холобура эн эбээ буоларын быһыытынан бу мин удьуордарга бэйэм удьуору утумнааччыларым диэн бэйэн оттон этиэххин сөптөөҕө буоллаҕа дии. Онута бу Оттон буолла туох олох улахан миссияны дьэһдьэр курдук сананаҕын буоллаҕа. Бу холобура буоллаҕына бу таҥсыр даҕаны, кырыымпа даҕаны, хомус даҕаны өссө биһи чуһуурбаҕа үөрэтэ сылдьабыт. Чуһуурба бile биһиэхэ онно ким көмөлөспүтэ Дмитрий Попов диэн чуһуурба оҥорор киһи баар. Ону буоллаҕына көрөн баран киһи сөҕөр. Таах биһи ылан помояк бырҕаан кэһэр маспытын кини үчүгэй баата оҥорон ыллыыр оҥорор. Дьикти. Ол ону бу токкуйду уже саҕалаабыппыт ити ити чуурбаны туохтаан кыттыһыннаран биир ырыаны бэлэмнии сылдьабыт. Онтубут дьэ хатанара хатанмата бириэмэ көрдөрүөҕэ. Ону буоллана ити былыр былыргыттан сахалар туттар инструменнара. Ону ол иһин буола удьуорбут, ону утумнаанмыт биһиги буола итин инструменнарга биһиэхэ сүрэхпитигэр, эппитигэр, хааммытыгар өйдөбүл, таптал баҕа баар. Ону ааттыыбыт удьуор утумун уһуннарыы диэн. Бу биһи оҕолорго уһуннардыбыт. Салгыы кинилэр ол биһи уһуннарбыппытын салгыы сайыннараннар төһө баҕарар сайдыахтарын сөп. Оннук баа буоллаа дии. Бу бу холобута сыраҕатын сылбаҕатын биэбикит хас да үйэ тухары барыан сөп. Барыан сөп. Оттон оҕолоргор үөрэтиэхтэрэ дии. Ата сиэннэригэр үөрэтиэхтэрэ дии. Оннук. Онон бу өлбөт сүппэт дьыала. Сүрдээх үчүгэй. Оттон бу эбээ түмсүүлэригэр, төрөппүт түмсүүлэригэр туох баҕа санаалааххытый? Отон эбээлэр буоллана мин ыҥырыам этэ эбээлэри үһү. Хас биирдии оскуолаҕа, уһуйааҥҥа үрдээх активнай позициялаах эбээлэр баар буолар. Да, хөп ондуктар бааллар хөп. Онон буоллаҕына бу биһиги оҕолорбут хөптө билигин булана оттон мин саныахпар үлэлииргэ-хамныырга биһигини саҕанаатаҕар ыарахан усулуобуйа. Кинилэр буоллаана үлэ үлэни буоллаана олох билигин эн оҕолооххор эн атын кыһалҕалааххар наадыйбаххар үлэлиэхтээххин бүттэ. Оннук. Ол иһин буоллаҕына төрөппүттэр үксүгэр оҕолоругар илиилэрэ атахтара туохтара тиийбэт. Ону биһиги эбээлэр дьэ ону толоро сатыахтаахпыт. Бу араас төрөппүттэр холобура оҕолорун кырыымпаҕа да туохха да үөрэтиэхтэрин баҕарааччылар бааллара буолуо буоллаҕа дии. Ону бириэмэлэрэ. Оннук. Аамай аамай эрэйдээҕэ хата кыаллыбата ити эдэр дьоҥҥо бириэмэ дии саныыбын мин. Сөп удьуор утумун оһугуннарыы түмсүүгэ махтанабыт. Эһиэхэ ситиһиилэри айар артыккыт өссө даҕаны салҕанан барарыгар үйэлээх буоларыгар баҕарабыт. Өссө даҕаны студияҕа көрсөхпүт диэн эрэнэбит. Үрдүк эрээччилэр, манан биэрин түмүктүүбүн. Чөл буолун, өрөбүллэргитин туһалаахтык атаарын көрсөххө диэри.